Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleyküm, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala şu mübarek cuma kününde, şu mübarek Muharrem ayında yapacaq ibadetleriñizni, dualarıñıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Aytqanımız kibi, yañı hicriy 1445-nci yılnıñ birinci ayı, Muharrem ayı endi yarısından aştı. Bugün Muharrem ayınıñ on yedisi, demek ki, aynıñ tolu olğan, on dörtü olğan vaqtı endi keçeyatır ve ay endi azlaşıp başladı. Biz kelecek ayğa yaqınlaşamız, inşallah. Ve bu mübarek haram olğan aylardan biri olğan Muharrem ayında Peyğamberimiz ziyadece oraza tutmağa tevsiye etken edi. Hayırlı işlerni çoqça etsek, savabı artqaç kelecek, inşallah, qat-qat. Yapqan günahlarımızdan saqınmaq kerekmiz, daa da ziyade, daa da muqayt olıp, çünki bu ayda yapılğan günahlar bizge büyük, büyükten büyük ceza ketirmesi mümkündir. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyurğanı üzre, bu aylarda öz-özüñizge zulum etmege, yani günah etmekten saqınıñız, dep buyura. Ona köre saqınayıq. Sayğılı cemaat-ı muslimin, keçken vaazlarımızda bizler Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ yaşayışı aqqında laf etken edik. Ve dedik ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem endi onıñ yaşlığı, gençligi, balalığı nasıl keçti, nasıl evlendi, onıñ itibarı aqqında laf etken edik. Ve keldik endi Peyğamberimizniñ peyğamber oluşına, yani Peyğamberimizge Allahtan birinci vahiy, birinci ilham, Allahnıñ birinci sözleriniñ, birinci ayetleriniñ kelmesine. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömür boyu Allahu Teala tarafından peyğamberlikke lâyıq olaraq yaratıldı, zaten bilgenimiz kibi. Ve Peyğamberimiz ömür boyu Peyğamberimizni em de Muhammed Peyğamberimizni terbiye etken, buna kelişken olaraq azırlay edi Peyğamberimizni bu vazifege. Ona köre de aytqanımız kibi, evelki vaazlarda aytqanımız kibi, Peyğamberimiz asal da günah işlemegen kişi edi. Peyğamber olmadan evel de bu böyle edi. Er vaqıt doğrunı ayta edi, yalan aytmay edi. Müşrik degil edi, şirk etmey edi, ancaq Allahqa işanıp, Allahqa ibadet ete edi. Ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem içki içmey edi, yaramay areketler, zinağa yaqınlaştırğan areketler yapmay edi ve saire. Yani ter-temiz, doğru, adaletli, dürüst bir insan edi. Bunen beraber Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşlarına yaqınlaşmağa başlağandan soñ, yani artıq evlilik ayatınıñ 15 yılı keçe, yani Peyğamberimizniñ endi yerli-yerine oturğan bir ayatı bar. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başladı çoq vaqıt ayırmağa tefekkür ve ibadet içün, Allahqa ibadet etmek içün ve etrafnı tüşünmek içün. Yani ne içün insanlar böyle yamanlıq içinde yaşaylar, ne içün yaramay areketler yapalar, ne içün bir Allahnı tanımaylar, bunıñ aqqında tefekkür bilgenimiz bu tüşünmek, yani teren-teren tüşünmek demektir. Ve dinimizge köre bu da bir ibadettir ve musulmannıñ yapmaq kerek olğanı bir şeydir. Yani er bir musulman tüşünmek kerek. Allahu Teala Quran-ı Kerimniñ qaç ayetinde soray, tüşünmeysizmi, aqıl etmeysizmi? Bunıñ kibi sözler. Ona köre musulman er daim tüşünmek kerek. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemde de biz bunı bilemiz. Peyğamberimiz er vaqıt böyle ziyadece tüşüngen, bir Allahqa qullıq etken bir kimse edi, doğrulıq yapqan bir kimse edi. Aynen bunen beraber 40 yaşlarına kelgende, soñ yarım yıl içinde Peyğamberimizde bir adeti peyda oldı. O, bir kimse ona keder etmesin dep, bir qaç künge ya da künniñ belli bir qısmığa ayırıla edi. Yani arapça buna aytalar inzivağa çekilmek. İnzivağa çekilmek, yani tenhalıq bir yerde bir kimse keder etmesin dep, Allahqa ibadet etmek ve tüşünmek etrafta olğanlarnı, ne içün, nasıl mümkün insanlarğa yardım etmege ve saire. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke yanındaki Nur degen dağda, Cebelün Nur degen dağnıñ Hira qobasına barmağa adet alına ketirdi, yani alıştı, yani çoq kereler anda bara edi ve anda şu tefekkürni yapa edi, otura edi, ibadet yapa edi, tüşüne edi. Kimerde. Künniñ belli qısmını qala edi, kimerde bir qaç kün bile anda qala edi. İşte, böyle al yarım yılğa qadar devam etti ve daa soñra Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buna azır olğandan soñ Allahu Teala oña ilk sözlerini, birinci sözlerini, birinci Quran ayetlerini yolladı. Bu, alışqanımız taqvimge köre, yani biz böyle islâmiy noqta-i nazardan aytacaq olsaq, Peyğamberlikniñ birinci yılında olğan şey, yani peyğamberlik çünki bundan başladı. Amma biz alışqanımız hristian taqvimine köre 610-ncı sene olıp keçken şey bu. İşte bu 610-ncı senesinde bazar ertesi künü, işte aytılğanına köre Ramazan ayında gece vaqtında Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge Allahu Teala öz sözlerini yolladı. Peyğamberimiz bütün barlığınen Allahqa yönelgen edi, dua ete edi. Ve şu vaqıt kördi ki, yani kökniñ yarısını qaplap, ufuqnıñ yarısını alıp, oña doğru kele bir dane yaratıq. 600 qanatı olğan, biz bilemiz, elbet, bu Cebrail aleyhisselam edi, amma Peyğamberimiz o vaqıt da onı sadece tahmin etmesi mümkün edi. Cebrail aleyhisselam kele Peyğamberimizge ve kelgende de asıl insanğa mümkün olğanı qadar körüngeni sıfatınen kele, 600 qanatınen kökniñ yarısını qaplap keleyatır ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanına kele, Peyğamberimizge oqu dey. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men oqumağa bilmeyim dey. Çünki biz bilgenimiz kibi Peyğamberimiz öyle bir cemiyette östi ki, birinciden o anasız babasız büyügeni içün, fuqare, fuqarece yaşağanı içün balalığında öyle imkân yoq edi onı oqutmağa, birinciden. Ekinciden de o vaqıtları pek çoq az Böyle pek çoq insan bilmey edi oqumağa, yazmağa. Az insan bile edi. Sadece avesli olğan kimseler, yani insannıñ yaşayışı içün, künlük yaşayışı içün oqumaq, yazmaq bilmek kerek degil edi. Ne de olsa, Peyğamberimiz, Allahu Teala öyle taqdir etti ki, bir kimse Peyğamberimizge isnat etmesin, o özü Qurannı yazdı dep, Peyğamberimiz oqumağa, yazmağa bilmey edi. Ona köre, oqu aytılğandan soñ, Cebrail aleyhisselâm tarafından Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Men oqumağa bilmeyim. Cebrail aleyhisselâm onı aldı da biraz sıqtı, bundan soñra yiberip kene ayttı, Oqu. Peyğamberimiz kene ayttı, Men oqumağa bilmeyim. Daa bir kere sıqqandan soñ, üçünci kere ayttı, Oqu. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem endi añladı ki, bu devam etecek ve ona köre ayttı, Ne oquyım? Ve bu vaqıt ise Cebrail aleyhisselam Allahtan kelgen vahiyni birinci ayetlerini oqudı. Alaq suresiniñ, Quranda 96-ncı yerde yerleşken sureniñ birinci beş ayetini oqudı. Ve olarnıñ, bu ayetler bulardır, olarnıñ manası şudır, aytayıq. Estaizu billah. İqra bismi rabbikellezî halaq. Oqu. Seni yaratqan Rabbiñniñ adınen oqu. Halaqal insane min alaq. O, Rabbiñ, yani Allah, insannı alaqtan, bir qan pıhtısından, qan toplamından yarattı. İqra ve rabbukel ekram. Oqu, seniñ Rabbiñ eñ cümerttir, eñ çoq bergendir. Ellezî alleme bil qalem. O, qalemnen ilim ögretti, qalemnen yazmaqnı ögretti. Allemel insane mâ lem ya'lem. O, insanğa bilmegen şeylerini ögretti, dep keçe. Ve bu ayetler, olarnıñ manaları pek terendir, elbet, ve bir simvoliktir. Bizim dinimiz oqu sözünen başlağan ve oña köre de ilimge, oquvğa ne qadar emiyet berilgenini biz bundan añlamaq mümkünmiz. Elbet, yañı kelgen, yani asılında Adem aleyhisselamdan başlap bar olğan bir din, amma insanlarğa yañı irişken bu bir dinni ögrenmek içün, elbet, oqumaq kerek. İşte bu oquvdan Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu ayet-i kerimenen em özü içün, em de etraftaki insanlar içün oqumaq kerek olğanını bildirdi. Melek Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge onıñ peyğamber olğanını bildirdi ve ayrılıp ketti. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yüreginde. Bu melekniñ oquğan ayetleri sanki taş üstünde yazılğanındayın yazıldı, iç bir vaqıt silinmeycek dayın. Yani Quran-ı Kerim ayetleri Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem olarnı asıl da adaştırmay edi, şaşırmay edi, çünki er vaqıt doğru olğanını bile edi, Allahu Teala oña yañlış, hata ihtimalı bermegen edi. Bütün kelgen ayetler Peyğamberimizniñ yüreginde yazılğanı dayın, öyle Peyğamberimiz olarnı pek yahşı bile edi, asıl da unutmay edi. Peyğamberimiz, elbet, belli derecede tedirgin oldı, yani bayağı qorqtı, eyecanlandı, böyle qayğılarğa daldı, bu ne oldı, dep. Birinciden, eñ başta böyle bir insannıñ başına böyle bir şey kelgenden soñ insan ister-istemez bir şübe duyar. Bu kim edi? Kerçekten Cebrail edimi? Allahtan keldimi? Yoqsa ne oldı? Yani öyle birden Bundan soñra, yani bu qadar, em de melek kelgeninen beraber o bir insanğa körünse öyle, yarım kökni qapatqan 600 qanatlı bir şey seniñ yanına mına böyle kele, er bir insan bundan qorqar. Bundan soñra Allahu Teala işte vahiy yollağanda biz bilemiz, Peyğamberimizge vahiy almaq, Allahnıñ sözüni almaq er daim qıyın kele edi. Bazı öyle allar ola edi ki, Peyğamberimiz bem-beyaz kesilip, titrep-titrep böyle vahiyni qabul ete edi. Yani bir şeyni eşitmey edi o qadar, o derecede. Yani vahiy almaq bir ağırcaraq kele. Er bir insan bunı yapalmaz. Peyğamberlerni de Allahu Teala onıñ içün azırlay. Ve bundan da ğayrı Peyğamberimizge sen peyğambersiñ dep bildirildi ve oña büyük bir vazife üstüne tüşkeni aqqında aytıldı. Peyğamberimiz aylarnen, yıllarnen tüşüne edi, mına bu halqnı ne yapmaq mümkün, asıl da bir türlü bir şey yapalmaycaqsıñ dep tüşüne edi. Yani bu araplar, işte yaşağanım, yani araplarnı men şimdi aytmayım, yaşağan müşrikler, Yahşı soyları bar edi, yaramay soyları bar edi, amma insanlarnıñ çoqusı bozuq adetlerge uya edi. İnsan aqılına sığmağan, olmaycaq adetlerniñ peşinden kete edi. Bir Allahqa inanmay ediler. Ve bu Peyğamberimizge pek tesir ete edi. Nasıl eteyim de halqımnı tüzeteyim, nasıl eteyim de insanlarğa doğru şeyler ögreteyim, bu, ğaliba, imkânsız, dep tüşüne edi Peyğamberimiz. Yani buna imkânı yoq ğaliba dep tüşüne edi. Ne qadar da tüşünse, eñ azından bunıñ pek ağır bir şey olğanını bile edi. Ve şimdi oña böyle vazife berile, sen İslâm dinine, yani doğru dinge çağıracaqsıñ, insanlarnı deñiştireceksiñ. E bu Peyğamberimizge, elbette, ağır kelmesi mümkün edi, çünki Peyğamberimiz peyğamber edi, insanların eñ büyügi edi, amma o da bir insan edi. Ve insannıñ aqılına kelgen er bir, yani böyle duyğular Peyğamberimizge de kelmesi mümkün edi. Bu duyğularnen Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem evine keldi ve onıñ can arqadaşı, ömür arqadaşı Hazreti Haticege er şeyni añlattı. Çünki eñ yaqın insan onıñ apayı Hazreti Hatice edi. Ve Hazreti Hatice Şu sözlerni ayttı, onı teselli etti, dedi ki, Müjdeler olsun, hayırlı haberdir bu. Sabır et, ey Muhammed! Ayatımnı elinde bulundırğan Allahqa yemin etem, sen bu halqnıñ peyğamberi olacaqsıñ. Yüce Allah seni asla qaldırmaz, çünki sen aqrabalıq aqlarına riayet etesiñ, sözünde doğrusıñ, dürüstsiñ, qıyınlıqlarğa sabır etesiñ, musafirlerni yahşı qarşılaysıñ Ve felâketke oğrağan kimselerge yardım etesiñ. Böyle qulunı Allah yalnız qaldırmaz. Yani, Yüce Rabbimiz, Allahu Teala, böyle doğru insannı yañlış yolğa alıp ketmez, şaşırmaz yolunı. Ona köre mıtlaqa sen peyğambersiñ, dep buyurdı. Böyle, demek ki, teselli etti. Bundan da ğayrı, Biz bilemiz, Mekkede o vaqıt dört kişi bar edi, bir Allahqa inanğan, olar aqqında rivayetler bar, bazıları hristian edi, bazıları biz İbrahim peyğamberniñ dinindemiz dep bir Allahqa inana ediler. Olardan birisi Varaka bin Neufel adında bir şahıs edi, bayağı yaşta ve rivayetlerge köre közleri de endi körmey edi yahşı etip. Ve olar kettiler bu kimsege bir aqıl tanışmaq içün onen. Varaka bin Nevfel diñlegenden soñ dedi, Şübesiz saña meleklerniñ büyügi Cebrail aleyhisselam kelgen edi. Ve mıtlaqa, elbette, sen bu ümmetniñ peyğamberi olacaqsıñ. Yani bu halqqa, halqnı doğru yolğa çağıracaqsıñ. Ve bese-belli ki, sen soñ peyğambersiñ. Çünki Peyğamberimizden soraştırğandan soñ, añladı ki, Peyğamberimiz soñ peyğamber, Allahu Teala bütün peyğamberler vastasınen bildirgeni, soñ peyğamber kelecek dep, İsa aleyhisselam da ayttı, Musa aleyhisselam da ayttı, episi ayta edi. Bese-belli ki, sen bu soñ peyğambersiñ, dedi. Ve bundan soñra Dedi ki, Eger Allahu Teala saña endi vazife buyursa, peyğamberlik vazifesini buyursa, men saña uyğanlarnıñ birincisi, yani birincilerden olacam, saña uyacam, dedi Varaqa bin Nevfel. Ve demek onı qabul etti, onıñ aytqanlarını, peyğamberimizniñ aytqanlarını. Amma o vaqıt peyğamberimiz daa İslâm dinine çağırıp başlamadı, çünki bekley edi Allahnıñ kelecek başqa sözlerini. Ve şu arada, beklegeni arada, Varaqa bin Nevfel yaqın arada vefat etti. Ve ona köre de Peyğamberimizniñ yanında böyle turamadı, amma kene de onıñ böyle niyeti olğanı aqqında rivayetler bar. Ve aytqanımız kibi, şu arada fetret devri başladı. Fetret devri degeni, bir pauza oldı, vahiy kesildi. Belli bir vaqıt içinde, bu birinci sureden soñra, birinci beş ayetten soñra, Alâq suresiniñ birinci beş ayetinden soñra, bir belli bir vaqıt içinde başqa ayetler kelmey edi. Ve Peyğamberimiz kene de pek böyle qayğılana edi. Neçün kelmey, ne vaqıt kelecek ve saire. Bayağı sıqıldı bunıñ içün ve bayağı, demek, pişkinleşti peyğamberlik vazifesini yerine ketirmek içün. Ve alimlerimiz ayta ki, Peyğamberimizniñ bu vazifege azır olması içün belli bir vaqıt içinde, demek ki, vahiy, Allahnıñ sözleri, ayetler kelmey tura edi. Peyğamberimiz özü bunı böyle añlata, Muttafaqun aleyh, yani Buharide ve Müslimde ve başqa muhaddislerniñ kitaplarında, hadisçilerniñ kitaplarında keçken belli bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem añlata, Bir kün ketkenimde birden kökten ses eşittim, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Başımnı qaldırıp baqqanımda, Hirada kelgen melekni, Cebrail aleyhisselamnı, yernen kök arasında bir taht üstünde oturğanını kördim, dedi. Qorqıp, yerge çöktim, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evime qaytıp, meni örtüñiz, meni örtüñiz, dedim. Daa soñra Müddessir suresiniñ ilk ayetleri keldi. İşte, ekinci Allahu Teala yollağan vahiy bu oldı. Ve bu şu ayet-i kerimelerde böyle aytıla, buyurıla, Estaizu billah, Ya eyyuhel müddessir, ey örtüngen kimse, ey örtüngen peyğamber, Kum fe enzir, tur da insanlarnı tenbiyele, yani olarnıñ başında, yani ceennem olğanı aqqında haber ber. Ve rabbeke fekebbir, Rabbiñniñ büyük olğanını ayt, tekbir ketir, dep emir ete Allahu Teala. Ve siyabeke fetahhir, ve urbañnı da temizle, urbañ temiz olsun, yani necasetli olmasın. Ve rucze fehcur, yamanlıq olğan er şeyni terk et. Elbet, Peyğamberimiz yamanlıqlardan uzaq edi, amma mında em Peyğamberimizge, em de oña uyacaq kimselerge hitaptır, bütün musulmanlarğa hitap. Ve lâ temnun testekthir, ve sadaqa bergende bunıñ çoq bergenini tüşünme. Yani, öyle sadaqa ber ki, bunıñ pek yahşı bir iş olğanını böyle maqtanıp, ğururlanıp berme. Sadaqa bergende alçaq göñülli ber. Ve li rabbike fasbir, ve Rabbiñ içün sabır et, dep buyurdı Allahu Teala, emir etti Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge. Bundan soñra Peyğamberimiz dey, artıq bundan soñra vahiy, Allahnıñ sözleri kelmege başladı ve artı arası bundan soñ kesilmedi. Ve bundan soñra 23 yıl içinde Peyğamberimizge Quran-ı Kerimniñ episi endirildi. Bu fetret devriniñ ne qadar vahiy kelmegeni aqqında farqlı rivayetler bar. Yani bir qaç aftanen, bir qaç ay içinde olğanı aqqında aytalar. Amma esas mında olğanı, ne qadar olğanı degil, Peyğamberimizniñ bu, bunı beklemesi meselesi, qayğılanması meselesi, elbet. Bundan soñra Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem insanlarnı öz qavmını, Qureyş qabilesini başladı İslâm dinine çağırmağa, peyğamberlik vazifesini yerine ketirmege. Varaqa bin Naufel vefat etti, ona köre ona uyamadı. Amma ilk uyğan kimse, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömür arqadaşı, can arqadaşı Hazreti Hatice oldı. Birinci İslâmnı qabul etken kişi de odur, elbet. Bundan soñra Peyğamberimizge ayetler kelip tura edi, olardan birisinde Allahu Teala Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge böyle buyurdı, Feenzir aşiretekel muqarrabin, yaqın soylarını tenbiyele, İslâm dinine çağır. Ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem eñ başta qorantasından başladı, öz evinde bir ziyafet berdi, yani bütün Haşim oğullarını, emcelerini, olarnıñ balalarını öz evine çağırdı, bir sofra qurdı, olarnı aşattı, daa soñra çıqtı öglerine ve ayttı, Ey, soylarım, menim qorantam, Allahu Teala maña büyük bir vazife berdi, men bir peyğamberim, bu ümmetke yollanılğan, bu halqqa yollanılğan bir peyğamberim ve sizlerni bir Allahqa ibadet etmege, dua etmege, Oña inanmağa, sadece bir tek Allahqa inanmağa ve menim peyğamber olmama iman etmege çağıram, dedi. Şu arada, elbette, Eñ büyük duşmanlıqlardan biri başladı, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ öz emcesi Ebu Leheb turdı da onı toqtattı, Sen neler aytasıñ, ey Muhammed? Aqılnı qaçırdıñmı sen? Bizim öyle dinimiz bar, sen dinimizge qarşı öyle şeyler aytasıñ. Yani, böyle sözler aytqandan soñ, yani böyle bir davalı vaziyet oldı ve daa soñra er kes darqap ketti öz evlerine. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan az bir vaqıttan soñra bütün qabilesine, öz qavmına seslendi, Qureyş qabilesine, Mekkede yaşağan insanlarğa seslendi. Biz bilemiz ki, Kâbe yanında Hac ibadetlerinden biri yapılğan, say ibadeti yapılğan bir yer bar. Safa ve Merve degen eki dane tepelik bar. Olarnıñ arasında musulmanlar say ibadetini yerine ketireler. Yani o eki tepelik arasında yedi kere qatnaylar hacılıq esnasında. İşte, Kâbege yaqıncaraq olğan Safa tepesine Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yüksekçe bir yerge çıqtı. Çünki o yerde Qureyş qabilesi toplana edi, anda yarmalıq keçe edi, insanlar çoqusı anda toplana edi. Ve bundan faydalanıp Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem seslendi, Ey qavmım, ey Qureyş qabilesi! Eger sizge bu dağnıñ, bu töpeniñ arqasında Bir ordu bar olğanını ve sizge ücüm etecegini aytsam, maña inanacaqsızmı? dep soradı. Ve bütün insanlar dediler, Elbet inanacaqmız. Elbette inanacaqmız. Çünki 40 yaşına keldiñ, ey Muhammed, bir kere yalan aytmadıñ. Bir şey aytsa, doğru bir şey ayta edi. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o vaqıt ayttı, Men sizni cehennem ateşinden uyaram, tenbiyeleyim. Bir Allahqa inanmaq kerek olğanını ve özüniñ peyğamber olğanını ayttı ve kene de bu yerde eñ birinci, demek ki, belki de onıñ böyle bir kompleksi bar, bizni utandıra dep, Ebu Leheb çıqa ve kene de onı toqtata. Sen neler aytasıñ, ey Muhammed, yañlış şeylerge çağırma ve saire. Ve kene böyle bir davalı vaziyet oldı ve demek ki, öz emcesi eñ büyük ayaq çalmağa başladı Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge. İşte, sayğılı cemaat-i müslimin, kelecek vaazlarımızda bu mevzumıznı devam etermiz, Peyğamberimizniñ İslâm dinine çağırması, nasıl zorluqlar oldı ve musulmanlar nasıl etip bu dinge, İslâm dinine kirip başladılar, onıñ aqqında laf etermiz. Yüce Rabbimiz Peyğamberimizniñ tarihını, tercimeialını, ayatını ögrenip, Peyğamberimizniñ nasıl bir kimse olğanını ögrenip, onıñ kibi olmağa tırışmağa epimizge nasip eylesin. Amin.